الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين Kaman ti ni pun karimdi ti Arbauna Hadith la, ti karimdi li mi yaa ni ti ban karimdi ka bi mi di maana din nyɛ shɛli ka di niŋ ti anfaani ka ti tooi baŋ di maana. Tɔ! Al-Hadith As-Sadis Ashar, Hadiisi shɛli din pahiri pia ni ayɔbu, An Abi Hurayrata, bɛ deei lahabali jaŋkumbili lan sani, radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, anna rajulan, Naa baŋmi kadama doo yaa, qaala linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, Naa baŋmi kadama doo n-kana ti yɛli ni Anabi yaa, Naawuni nambo zubu ni o naani puhigu din be so zuɣu ŋɔ, awsini, wee saɣisim ma. Qaala, din n-nyɛ Anabi ŋun yɛli yaa, laa tagdab, miri ka a zuŋdi a ninni bee miri ka a jɛri suli bee di chɛ ka a suhu yiɣisira, di zaaha beni. Faraddada miraaran, ka o lan ŋmaligi m-bɔhi Anabi bu shɛm zuɣu, Qaala, ka Anabi na kul zaya yaa, Laa tagdab, miri ka a zuŋdi a ninni bee miri ka a yiɣisiri a suhi bee a bi jɛri suli. Rawaahu al-Bukhaariyu, Wee limam so bɛ ni booni Buhari la yaa ŋuni n-sabi niŋ o kundi puuni. Di pun yɛli ni yɛtɔɣa shɛŋa din nyɛ yɛtɔɣa ŋmahi ŋmahi ŋ-ŋɔ maa ka bɛ yɛn naan labi yɛli li, di tooi zooya pam ka di nyɛla di pilila shɛli polo ha. Domi doo maa din tooi niŋmi ka di nyɛ o mini so n-daa zabi bee o pun nyɛla ninvuɣ so ŋun zabiri zaba pam ka ti kana ti bɔri saɣisigu Anabi sani ka Anabi yɛli di chɛ ka a suhu yiɣisira. Domi suhuyiɣisili di ŋmanila yinyari. Daadam ni tooi niŋ binshɛɣu din di bi simsi ni o niŋ, dinzuɣu ka a na ŋmaag o jia di chɛ ka a suhu yiɣisira bee miri ka a jɛri suli. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin Al-Fatiha.